pastora na matibay magkanta asin magbaile. Iyo ang naging kapitana at matibay sa pag-ensayo sa pastora. Ini nagpupuon sa pag-aral ang maubang kantang Kastila na sinulat ni Doña Metring ang Kastila na maestra sa uwas ng panahon. Sa pag-ensayo sa baile, ang nagkumpanya si Doña Metring mismo sa iyang piano Ricola. Asin ang mga pastores nagbabaile sa mga kadaharo sa kasentuhan asin sa iba't ibang baryo ng uwas. Nakaabot silang manuang ligaw asin ulan. Ang naghaloy, naglakop na ang popularidad ng pastores. Nagkaigo ng contest ang mga taga-ibang banwa sa pag-arayunan ng pastora. Iyon po ini ang rason kan sa tuyang pamana para ipadagos ang tradisyon ng pastores na orinal na pinugnan ni Maestrang Kastila ni si Doña Metring sa Uwas Albay. Haloy ng panahon.
Kasi ano mangyari
contingent number 12, gikan sa pinakasadit na banwaan sa probinsya kan Camarines Sur, ang maugma, magayon, matunino, asin mauswag na lugar. Kaiba ang samong Mayor, Honorable Diano Ibardaloza Jr. asin Kapitan Carlos Mariscal Jr. Sa tong dalanon, ang mga jóvenes kan San Mateo, Camaligan, Pastores.